Nicole, Nicole. Merhaba George. Arabana bir şey mi oldu? Evet, lastiği çıkmış. Evet, lastiği getirdim. Bak burada. Harika. Yeni mobilyalarım geldi. Merhaba. Nereye bırakalım mobilyaları? Onları şimdilik buraya dikkatlice indirebilirsiniz. Tamamdır. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bunlar böyle indirilmez ki. Tek tek indirmeniz lazımdı. Ay, bir sürü parça kırılmış. İyi günler hanımefendi. Bir saniye, nereye gidiyorsunuz? Bunları tamir etmeyecek misiniz? Bu bizim işimiz değil. İyi günler. Ay, ne yapacağım ben şimdi? Ben en iyisi Nicole'i arayayım. Merhaba Nicole. Az önce yeni mobilyalarımı getirdiler. Ne yazık ki bazıları kırıldı. Bana gelip onları tamir edebilir misin? Tabii olur Barbie. Hemen alet çantamı toparlayıp geliyorum. İşte geldim Barbie. Oo, yeni mobilyalar güzelmiş. Kırmasalarmış iyiydi. Bir bakalım. Şimdi bu ikili koltukta bir sorun yok. Bu tekli de öyle. Onları hemen yerine koyalım. Şimdi bu koltukta bu parça çıkmış. Neyse ki kırık değil. Ben bunu monte edebilirim. Salonun çok güzel oldu Barbie. Teşekkür ederim. Umarım yeni mutfak masamı da tamir edebilirsin. Evet. Sanırım bunu da hallettik. Ay harika. Çok sevindim. Barbie'cim, yeni mobilyalarını güle güle kullan. Ben artık gitmeliyim. Çok işim var. Bu arada Barbie, bence nakliye şirketini arayıp mobilyaları getiren elemanın ne kadar kötü bir iş çıkardığını söylemelisin. Görüşürüz.